Izem, uccen akked userdun. Ad ileḥḥu yizem d wuccen, acu ara lḥun? Ad uɣalen ad d-mlilen akked userdun. Ɛahden s Ṛebbi ur teččin, ad s-ggallen, di tlata abrid ara t-awin, ad dduklen. Aserdun yeṛwu leḥcic, ɣas ad teḍsem, ad tedhen tiqit n zzit ar d illemlem. Imeddukal-is mi mmuqlen, ad deg-s raḥen, la d-ittarew i yimi-nsen deg waman. Ad uɣalen akken ad t-ččen, ad gren afus, di sin ad mcawaren ɣef uqerru-s. Yenna-as wuccen: "Nekkni ihi nemmut si laẓ, yessefk yiwen ar d-iɛeddi ma d id lemǧaz. Tifrat ar yiwet tenfel, ulac tiyaḍ. Gar-aɣ yiwen ad t-nsebbel, ddren wiyaḍ. Tura win yellan deg-neɣ d yir laṣel, nečč-it ɣas iɣaḍ-aneɣ, iruḥ d asfel." Ad yenṭeq yizem, yin-as: "Baba d izem, yemma d tasedda m tissas, ul-iw nexdem." Yernu-d wuccen deg wawal-is, yin-as: "D ṣṣeḥ, laṣel n wayra d iman-is, mačči am Rabaḥ." Yin-as wuccen: "Nekkini, baba d uccen, yemma d tuccent lɛali, wi s-d-issawḍen." Ad d-inṭeq yizem, yin-as: "Akka i d laṣel, ya Mḥemmed yettban fell-as, muqel, muqel." Yeggri-d userdun yenṭeq: "Yemma d tagmert, xali d ajedɛun bu ddeq, steqsi-t tamɣart. Xas ar baba ma neggul, ur t-ssineɣ, yugad ad d-yini d aɣyul, la wen-qqareɣ." Inin-as: "Mačči akkagi, ini-aneɣ, anwi d baba-k a weddi, neɣ akken-nneɣ?" Ini-asen: "Serrḥet-iyi ar d ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ad steqsiɣ dihi, ad d-uɣaleɣ." Ad as-serrḥen ad iruḥ, rǧun-t dinna, ɣas ar d iɛeṭṭel ciṭuḥ, d ulaqrar.